Ой, изӕр хорз. Йӕ рӕстӕгыл ныхас кӕнӕм ӕмӕ вдисӕм, фӕстаг бонты нӕм ӕрдзурын аккаг цы фӕкаст, уыцы цаутыл. Мӕ уал нӕ цыбыр афӕлгӕст дунеимӕ нӕ бӕстӕйы хабӕрттыл. Уӕрӕсейы артаг ӕндӕр бӕстӕтӕн уӕй кӕнӕн нӕ уыдзӕн. Уынаффӕ ныффидар кодта Уӕрӕсейы хицауад. Бардзырд уал кусдзӕн 2025 азы 35 январы онг. Уый фӕрцы хъуамӕ артагимӕ баст къуылымпытӕ фӕкъаддӕр уой, нымайынц бӕрнон адӕймӕгтӕ. Хицауады иннӕ хъӕппӕристӕм рахизӕм. Бирӕсывӕллонджын ныййарджытӕ сӕ цоты поликлиникӕтӕ, дуканитӕ, спортивон фӕзтӕ, алыхуызон къордтӕм куы ласой, уӕд хъуамӕ машинӕты лӕууӕн бынӕтты ӕхца ма фидой. Ахӕм фӕндон бахастой Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ. Ныртӕккӕ уыцы бынӕттӕ лӕвар сты ӕрмӕст регистрацимӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ хъӕппӕрис куы ныффидар кӕной, уӕд бирӕсывӕллонджын ныййарджытӕн сӕ машинӕтӕ сӕвӕрӕн уыдзӕн ӕнӕбафидгӕйӕ цыфӕнды регионы дӕр. Уӕрӕсейы транспорты министрад та уал ӕхсӕнадон ӕрфарст аразы, уыцы лӕууӕндӕттӕ цавӕр фӕндаггон нысантӕй бӕрӕггонд цӕудзысты, уымӕн. Схъӕлӕс кӕныныл ис куыстуаты официалон сайты. Уымӕй уӕлдай ма иумӕйаг ГОСТ конд ӕрцыд таксийы рог хӕдтулгӕтӕн. Нысан машинӕйы сӕр хъуамӕ нымӕг уа оранж хуыз цырагъ. Ӕмӕ ма ахӕм хъусынгӕнинаг абон у нахуыр музыкалон инструментты бон. Нӕ хъусӕм не рдардтаиккам, фӕлӕ нӕ йӕ кой скӕнын бафӕндыд Ирыстоны дӕр ахӕм инструменты ссарын кӕй уый тыххӕй. Уӕвгӕ ӕнахуырӕй уыйбӕрц не схондзыстӕм, фӕлӕ бирӕтӕм цымыдисаг фӕкӕсдзӕн, кӕй дзы нал пайда кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ. Дзурын лалым уадындзыл уырыссагау волынка. Кодтой йӕ дзӕкъулы стыгъд тӕнӕг цармӕй, ноджы ма иу ахӕм лексикон бӕлвырддзинад ирон ӕвзаджы ис ӕмбарынад лалым гуыбын, афтӕ фӕхонынц бирӕ чи хӕры, ахӕмы. Лалымӕн йӕ бӕрцуат стыр кӕй вӕййы, уый тыххӕй. Лалым уадындз та музыкалон инструмент. Ӕмӕ дзы зӕгъынц, фылдӕр пайда кодтой фыййӕуттӕ. Ноджы ма йын магион ӕууӕлтӕ дӕр лӕвӕрдтой, йӕ зӕлтӕ бирӕгъты хӕстӕг нӕ уадзынц, зӕгъгӕ сӕ уырныдта. Куыд зӕлы, уымӕ ма байхъусӕм уӕдӕ. Афтӕ зӕлы лалым уадындз абон музыкалон инструмент Ирыстоны фӕсивӕды сног кӕныныл архайынц, ацагътой йыл къорд къонайы уӕнгтӕ. Уый уыд нӕ цыбыр афӕлгӕст хабӕрттыл, ныр та бӕстондӕр нӕ программӕйы дзуринӕгтӕм. Глобализаци ӕмӕ информацион фурд ӕндӕрхуызонӕй мӕ бон схонын нӕу. Нырыккон цард ис цымыдисагдӕр мӕ размӕдзыддӕр у, фӕлӕ уыйбӕрц лӕмӕгъдӕр мӕ сагъӕстӕргӕнӕг сси ӕхсӕнад. Алцӕуыл катай мӕ тыхсын у дыууын фыццӕгӕм ӕнусы эпидеми. Ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдысты ахуыргӕндтӕ. Канд Ирыстоны, канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт бӕстӕты фидӕныл хъуыды кӕнын ӕмӕ рагацау алцӕуыл тыхсын низау апарахат дзыллӕтыл. Цас зиан хӕссынц тыхст хъуыдытӕ адӕймагӕн, цас у сӕ пайда ӕмӕ куыд архайын, куыд хъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕй дӕ маст ма бахӕра, уый тыххӕй. Кӕд ӕй нӕ заманы эпидеми рахуыдтой, уӕд дзы хи куыд сдзӕбӕх кӕнӕн и, уыдӕттыл дзурӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Уыдон та сты Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игорь, социологон наукӕты кандидат Чихтисты Руслан ӕмӕ педагогон наукӕты кандидат, психолог Тадтаты Лаура. Уӕ изӕр хорз. Дзӕбӕх ут, изӕр хорз. Руслан, райдайдзынӕн дӕуӕй. Ахӕм фарстмӕ раттын фӕнды дӕу, уӕддӕр социолог дӕ, ӕмӕ уыцы хабӕрттӕм хӕстӕгдӕр дӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕппынӕдзух ӕхсӕнады фарстатимӕ кусут. Нырыккон ӕхсӕнады уӕддӕр ӕппӕтӕй тыхстдӕр проблемӕйӕ схонӕм фарста цавӕр у? Мӕн абон уырыссагау тревожность кӕй хонӕм, еуи кой куы кӕнӕм, уӕд. Нури рӕстӕг ӕй зин рӕстӕг ма си читӕ цӕуй, чи процесстӕ цӕуй, етӕ хъӕбӕр ӕййевунцӕ нури рӕстӕг. Мӕн ӕхсӕнади чи цӕуй, паддзахади чи цӕуй, дуней чи цӕуй, ечи хабӕртти. Ма о, мӕнӕ куд загътайтӕ, уӕдӕйти уотемӕй уӕхӕн хабӕрттӕ се рцӕуй ма адӕймагӕй некӕд фӕййидта. Мӕнӕ пандемия ка адтӕй, уой некӕд ӕй фӕййидтан, берӕ зӕронд адӕмтӕ адтӕй, ечи пандемия ма загътонцӕ, мах уӕхӕн дессаг некӕд фӕййидтан. Нури рӕстӕг дӕр цӕуй уӕхӕн ӕййевджийнӕдтӕ, цӕуй дуней берӕ тухтитӕ, Палестине, мӕнӕ нур мах паддзахадӕ ке кӕнуй, специальный военный операци ке хонӕн. Е дӕр хъӕбӕр влият кӕнуй ӕхсӕнадӕбӕл дӕр, паддзахадӕбӕл дӕр. Ма берӕ адӕмтӕ алкедӕр си нуй ӕхецӕн ести тасджийнадӕ. Ма социологтӕ еуӕхӕн хабӕрттӕ ахур фӕккӕнунцӕ, фӕссӕ агорунцӕ, ма ес уӕхӕн термин хуннуй эмоциональный тонометр. Еуӕхӕн термин бакодтонцӕ, ма алли дууӕ ӕртӕмӕй дӕр Уӕрӕсей регионти бакӕнунцӕ ну, уруссагау зӕгъдзӕнӕн исследование, ӕма бафӕрсунцӕ адӕм, цӕбӕл тухсунцӕ, фиццагидӕр сӕхецӕн чинунцӕ лӕгъузджийнадӕй. Ӕма фӕззӕгъунцӕ алли хену ку зӕгъӕн уӕртӕ Беслӕни теракти хабар ку кодтаййанӕ, уӕд фиццагидӕр ечи проблемӕ адтӕй, ӕвӕджи терроризми проблемӕ. Нури рӕстӕг ба бабӕй ӕндӕр проблемитӕ фӕззиндтӕй, кӕчитӕ ачи ӕхсӕнади кенӕ адӕймагӕн исонбон нӕ инун кӕнунцӕ. Ма уомӕн дӕр бабӕй ес социологий специальный термин, хе хуннуй аномия. То есть райгъуди кодта французаг социолог Эмиль Дюркгейм, ма загъта уотӕ аномия е айӕй ести аййевджийнӕдтӕ ку фӕццӕунцӕ ӕхсӕнади кенӕ дуней, уӕд адӕймаг тӕрсун райдайуй ӕхецӕн, кенӕ ба тӕрсун райдайуй ӕ бийнонтӕн, алфамблай чи адӕм ес, уонӕн. Ӕма ечи тасджийнадӕ ка уой исхудтонцӕ исон исонбон нӕ инуй, кенӕ ба цалдӕр бони цалдӕр анзи фӕсте ибӕл чи рцӕудзӕй, уой нӕ зонуй. Ӕма уой исхудтонцӕ аномия. Ӕма ечи процесстӕ фӕахур кӕнунцӕ социологтӕ дӕр, ма зӕгъдзӕнӕн гье уотӕ. Мӕнӕ ӕркастӕн ардӕмӕ передачӕмӕ ку цудтӕн, уӕд ӕркастӕн, ес нӕмӕ уӕхӕн социологический центртӕ, кӕчитӕ постоянно дӕр агорунцӕ ечи проблемитӕ финсунцӕ сӕбӕл, ма ес уӕхӕн центр ВЦИОМ, ӕгасдӕр ӕй фегъустонцӕ, ма ВЦИОМ скодта ну, уруссагауӕй зӕгъдзӕнӕн апрель, удта июле. Ечи исследование тамаса ӕрсӕмӕ кастӕнцӕ ма Уӕрӕсей Уӕрӕсей бафарстонцӕ мин ӕма 600 адӕймаги. Ма сӕ фарстонцӕ цӕбӕл тухсетӕ фиццагидӕр, чи нетӕ уӕхецӕн зиндзийнадӕй. Ма ечи ВЦИОМе сӕрдар ка Валерий Федоров хуннуй, Ечи ниффинста ӕнӕгъӕнӕ устур статья. Ӕма си ниффинста, что ке бафарстонцӕ, етӕ фиццагидӕр зиндзийнадӕ сӕхецӕн инунцӕ мӕнӕ чи цӕуй Уӕрӕсе ӕма Украини астӕу специальный военная операция уой. Ӕма беретӕ си астӕмӕ 48. 48. Ну, уый фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бынат. Афтӕ сӕ зӕгъӕм? Процентте етӕ тухсунцӕ, ке бафарстонцӕ, етӕ тухсунцӕ ечи проблемӕй, ӕма ибӕл зӕгъунцӕ, куд тагъддӕр фӕууа, фӕндуй сӕ цӕмӕй фӕууа уой туххӕй. Удта дуккаг проблемӕ ке сӕвардтонцӕ, е ба ӕй проблема инфляции, удта рост цен. О, ӕргътӕ фулдӕр кӕй кӕнынц, сӕрмӕ ке хезунцӕ, уой. Ма алли, алли рӕстӕги дӕр сӕбӕл басафӕрсиуонцӕ ечи ӕргътӕ, удта инфляци цӕмӕй хезунцӕ, уой. Ма адтӕй фарӕ анзи дӕр бафарстонцӕ анзи кӕрони, ма уӕд гъуди кӕнтӕ, нӕ паддзахадӕ бакодта утильсбор. Ма уӕд адӕм хъӕбӕр батухстӕнцӕ, сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цудӕй, машинтӕ ке хъазардӕр ӕнцӕ, уой ма уӕддӕр ӕй ӕвдистонцӕ. Нури рӕстӕг ба бабӕй ӕй ечи проблемӕ бабӕй дуккаг бунатмӕ ӕрбахастонцӕ. Ӕртиккаг проблемӕ ба Уӕрӕсей адӕм ракодтонцӕ здравоохранений хабӕрттӕ. Сӕ со здоровье, обслуживание кудӕй, ҳеч хабӕрттӕ, ӕртӕ проблеме сӕвардтонцӕ. Ӕртӕ сӕйраг фарстай бамбӕрстон. Иугӕр уыдоныл сдзырдтай ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ радзырдтай, уӕд ныртӕккӕ ракурдзынӕн нӕ режиссертӕй, цӕмӕй нын равдисой, мах та нӕ телекомпани цы ӕрфарст сарӕзтам нӕ республикӕйы цӕрджыты хсӕн. Табуафси равдисут ма нын нӕ таблицӕ ӕмӕ йӕм ӕркӕсӕм, Мах республикӕйы цӕрджытӕ та куыд хъуыды кӕнынц? Уӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ. уынӕм, нырыккон ӕхсӕнады фылдӕр цы тыхсын кӕны. Ӕмӕ Руслан диссаг, фӕлӕ уӕрӕсейаг адӕм куыд зӕгъынц, мах республикӕйы цӕрджытӕ дӕр афтӕ хъуыды кӕнынц. Ӕппӕтӕ тынгдӕр сӕ тыхсын кӕны ӕргъты рӕзт 48% схъӕлӕс кодта ууыл. Дыккаг бынаты дунейы сабырдзинад кӕй нӕй, уый. 47%, ома иухуызон хъӕлӕстӕ сты уыдонӕн. Стӕй дарддӕр къуылымпыдзинӕдтӕ энергетикӕимӕ. Иу дӕр ма тыхсын кӕны адӕмы, фӕлхасадон продуктты цухдзинадӕй диссаг, фӕлӕ 2% йеддӕмӕ нӕ тыхсын кӕны. Ӕрдзон фыдбылызтӕ ӕмӕ хӕцгӕ ӕмӕ бактериалон низтӕ фӕзынд, уый абон тыхсын никӕй кӕны. Ӕрдӕбонӕй раст загътай, алы рӕстӕгӕн дӕр йӕхи тыхстдзинӕдтӕ вӕййы. Ӕмӕ мӕнмӕ диссаг цӕмӕ фӕкасти, уӕвгӕ диссаг мӕм нӕ кӕсы, ӕргъты рӕзт ӕмӕ дуне сабырдзинад кӕй нӕй, уый ӕппӕты сӕйрагдӕр кӕй у, уым диссагӕн ницы и. Фӕлӕ, Игорь, Ирмӕ, дӕумӕ фӕнды ме ргом аздахын, цӕмӕ загътон, фӕлхасадон продукттӕй цухдзинад ӕрмӕстдӕр 2% кӕй тыхсын кӕны, уый. Фӕстаг рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, сымах дӕр федтаггат. Интернеты арӕх вӕййы фенӕн, мӕнӕ адӕм сӕхицӕн ӕвӕрӕнтӕ кӕнынц, ӕмбӕхсӕнтӕ кӕнынц, ӕмӕ ма иннӕтӕн дӕр амонынц, мӕнӕ зӕгъӕм, кърупатӕ ӕмӕ цавӕрдӕр хӕринӕгтӕ, цӕмӕй бирӕ рӕстӕг фӕлӕууой, уый тыххӕй сын цы хос и, куыд сӕ ӕвӕрын хъӕуы, куыд сӕ ӕлхӕнын хъӕуы, уыдӕттӕ. Ӕмӕ ома адӕм иуырдыгӕй, ӕвӕццӕгӕн, тӕрсын нӕ кӕнынц, ӕви цы у, ома уыдзӕни ӕххормаг азтӕ. 2000 ӕвдӕм азмӕ ӕвзидынц ӕмӕ зӕгъынц, хъуыддаг, ӕвӕццӕгӕн, бынтон хорз нӕ уыдзӕни. Игорь, уӕддӕр нӕ тӕрсын кӕнынц, ӕви нӕ нӕ тӕрсын кӕнынц, ӕмӕ цӕгӕйдӕр нӕ хъӕуы нӕхи цӕттӕ кӕнын. Ды куыд хъӕууон хӕдзарадмӕ фӕлхасады продукттӕ кӕм ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ сын сӕ нымӕцмӕ сӕ бӕрц кӕм зонынц, уыцы министрады минӕвар куыд дӕм кӕсы? Нӕхи цӕмӕ цӕттӕ кӕнӕм? Бузныг. Ӕртӕккӕ, куы йӕ зӕгъӕм, нӕ хӕринаджы фарстайыл куы дзурӕм, адӕм тыхсынц, ис ӕви нӕй хор, ис ӕви нӕй хос, ис ӕви нӕй. Бирӕ фарстатӕ цӕуы махмӕ министрадмӕ. Фӕлӕ мӕ фӕнды абон зӕгъын афтӕ. Нӕ хор цыдӕриддӕр Ирыстоны дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы нӕ бӕстӕ у дынджыр, цӕры дзы тынг хорз адӕм, алы регионы дӕр мах вӕййӕм нӕ куысты фӕдыл. Мӕнӕ хӕрзраджы уыдыстӕм Стъараполы, уыдыстӕм Минводы, мӕ дзы уыдис стыр ӕмбырд. Уӕрӕсейы паддзахадон бӕрнон адӕмӕй тынг бирӕ ӕрцыдис, ме уыди ныхас, ӕвӕццӕгӕн мын не рцы ныхӕстӕ кӕнӕм, уыдон дӕр дзы уыдон уыдысты. Мартӕккӕ нӕ хор чи у, уый фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Зӕгъӕм, картофы куыст Уӕрӕсейы ис сӕ исӕн. Афтӕ нӕу, нӕ гыццыл Ирыстон у дынджыр Уӕрӕсейы хай. Мӕ сӕры адӕм, кӕцытӕ сты хъазуатон, куыстырдӕм, цардырдӕм размӕ цӕуынмӕ. Ӕмӕ зонын ӕй бӕлвырд, хор ис фаг, мӕнӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ азимитӕ кӕй хонӕм уырыссагау, фӕззыгӕндтӕ, уыдон ӕртӕккӕ цӕуы карст цӕуы, кӕрдӕм сӕ Мӕздӕджы районы, Пригородный районы, иннӕ районты дӕр, ӕмӕ хор цӕуы фылдӕрӕй-фылдӕр. Еры Уӕрӕсейы куы райсӕм, иумӕйаг райсгӕ, уӕддӕр ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр цыдӕриддӕр хор цӕуы, уыдон цӕуы фылдӕрӕй-фылдӕр. Ӕрысӕмӕ кӕд исчи уыцы ныхӕстӕ кӕны, ома хор нӕй, кӕнӕ къаддӕр зайын кӕнынц, уый раст нӕу. Ницӕмӕй тӕрсын хъӕуы, ӕппындӕр цӕуы размӕ цард. Ӕмӕ, зӕгъӕм, куы райсӕм фосы куыст дӕр ӕртӕккӕ, нӕ, уӕддӕр абон дӕр уыдис Уӕрӕсейы паддзахад хъӕууон хӕдзарады министрад Мӕскуыйӕ Некрасов, зӕгъгӕ, ахӕм Роман Владимирович абон уыди ВКС-кӕй хонынц уырыссагау, уый. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы куы райсӕм, уӕд Уӕрӕсейы дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны ӕхсыр дӕр, масло дӕр, сой дӕр, алц дӕр. Йе афтӕ, цӕмӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ бынтон ӕвзӕр у, мӕ цыдӕр бынтон ӕвзӕр у, мӕ хормаг аз уыдзӕни ӕвдӕм аз, уый раст нӕу. Мӕ цӕмӕ цӕуынц ахӕм ныхӕстӕ дӕумӕ гӕсгӕ, Игорь? Знӕгтӕ ӕрхъуыды кодтой ӕви бынӕттон кӕцыдӕр куыстуӕтты, компаниты разамонджытӕ, цӕмӕй сӕ продукци хуыздӕр уой кӕной, ахӕм хабӕрттӕ дзы Ӕвӕццӕгӕн дзы уый дӕр ӕмӕ иннӕ дӕр ис. Дыууӕ хабар кӕй загъта, ӕвӕццӕгӕн уыдон дӕр сты. Ӕмӕ цӕмӕй адӕм, адӕмы рамбулӕн нӕй. Ӕртӕккӕ мӕнӕ цы специальный военный операци цӕуы Уӕрӕсемӕ, Украинӕйы астӕу, уым дӕр Уӕрӕсе уӕлахиз кӕны, тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕны ӕмӕ чи зоны, ӕмӕ Уӕрӕсейы знӕгтӕм уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ома нӕ тӕрсын кӕнынц, афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс? Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ афтӕ ӕмбарын, ир цы зонын, цас фӕцардтӕн мӕ фӕкуыстон мӕ царды мидӕг, уым тӕрсын кӕнынц. Стӕй ма мӕ точно зонын бӕлвырд, адӕм кусгӕ куы кӕной, змӕлгӕ куы кӕной, уӕд ӕй тӕрсын кӕнынмӕ не вдӕлы. Уый йӕ куысты хабӕрттӕ кӕны. Адӕймаг хъуыддагыл хӕст куы уа царды мидӕг, уӕд уымӕн фӕтӕрсын кӕнӕн нӕй. Ома, Игорь, ӕвӕццӕгӕн ма... Уый кусы ӕмӕ зоны, цы ӕртӕккӕ зӕгъӕм, мӕнӕ абон ныхас кодта не мзӕххонтӕ Мӕскуыйы дӕр кӕмдӕр агуырдтой Ирыстоны рагон агроном, 10-20 азы кӕмӕл нӕма цӕуы кӕстӕр чи уыдон комбайнертӕ. Ӕмӕ сӕ ссардтам. Мӕ уыдоны мӕнӕ мах ӕртӕккӕ цӕуыл дзурӕм, фӕтарсти цӕмӕйдӕр, ууыл хъуыды дӕр ыл нӕ кӕнынц. Уыдон йӕ куысты хабӕрттӕ кӕны, йӕ комбайнмӕ зилы, ахӕм рагон фӕсивӕд нӕм и. Стӕй уырны мӕ, нӕ Ирыстоны фӕсивӕд, мӕнӕ ахӕм ныхӕстӕй хор нӕ, йед нӕ, кӕнӕ цӕмӕйдӕр фӕтӕрсой, ахӕм адӕм нӕ цӕры Ирыстоны дӕр, Уӕрӕсейы дӕр цӕмӕй тӕрсой кӕнӕ цӕмӕйдӕр фӕтӕрсой дӕр, мӕм афтӕ кӕсы. Ерсӕ специальный военный операци цӕуы, афтид, ӕвӕццӕгӕн, хӕцӕнгарзы хӕцӕнгарзӕй нӕ цӕуы. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ раздӕр кӕй хуыдтой идеологическая борьба уырыссагау, ӕвӕццӕгӕн, уыцы элементтӕ дӕр дзы сты. Мӕ хъуамӕ адӕм уой сабыр, иумӕ, нӕ паддзахадимӕ, нӕ бӕстӕимӕ, ӕмӕ уӕд махӕн рамбулӕн нӕй. Ӕмӕ зонын ӕй, уӕлахиз уыдзӕнис Уӕрӕсе, Ирыстон, Уӕрӕсейы мидӕг, ӕмӕ уый тыххӕй мӕ дзы цӕры хъазуатон адӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы адӕмӕн фӕтӕрсын кӕнын, цӕмӕйдӕрты мӕнӕ фӕтарсти, иронау куыд фӕзӕгъынц, фӕхӕпп кодтой. Игорь, бамбӕрстам дын, дӕ хъуыдытӕ кӕмӕ раздӕхдзыстӕм фӕстӕмӕ дӕумӕ дӕр. Лаура, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй. Мыййаг, фӕстаг рӕстӕг адӕмы курдиӕттӕ фӕфылдӕр сты, мӕнӕ кӕй тыхсынц, кӕй тӕрсынц, кӕй катай кӕнынц, ахӕм цаутӕ фӕфылдӕр сты? Фӕфылдӕр сты. Фӕфылдӕр сты, фынӕй дӕр ӕвзӕр кӕнынц, сӕ удыгъӕд дӕр гӕгытыл хуыздӕр куы уаид, о, стӕй сӕ уды тыхст, сӕ хъуыдыйы тыхст, сӕ буары тыхст, нӕ, аусы фарстатыл ӕрбасӕмбӕлдӕн. Мӕ ис ирӕфцӕгъон нӕй, кӕнӕ мӕнӕ фӕкъаддӕр и, мӕнӕн мӕ бон уый зӕгъын нӕ. Бӕргӕ мӕ фӕндид мӕ зӕгъон нӕй, нӕ, фӕлӕ ис Цӕмӕй тӕрсынц тынгдӕр? Цы сӕ тыхсын кӕны? Фидӕн цы хуызӕн уыдзӕн, уый кӕй нӕ зонынц, ӕви цы? Нӕ, мӕнӕй куы фӕзӕгъынц, адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ журы, нӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ иу аз куы адӕймаг зӕрдӕзӕрд, дыууӕ аз куы уа, нӕ ӕртӕ аз куы уа зӕрдӕзӕрд, уӕд уыцы зӕрдӕзӕрд адӕймагӕн йӕ хъуыды дӕр ӕвзӕр кӕны, нӕ? Йӕ хъуыдыты дӕр свӕм байдайы зӕрдтаг. Нӕ? Ӕмӕ адӕймаг бирӕ рӕстӕг афтӕ куы уа, нӕ, уӕд йӕ райсомы бон дӕр, мӕнӕ Руслан куыд загъта, райсомы бон дӕр нӕ уыны, ӕмӕ йын йӕ амоны, абоны бон аргъ сӕмӕн кӕны, мӕнӕ мӕ бинонтӕ, кӕстӕртӕ, мӕ куыст, нӕ, уыдонӕн дӕр аргъ нал кӕнын байдайы. Вот мын афтӕ йӕхи, йӕхинымӕр нылхъивын байдайы, мӕ уӕд йӕ фӕлмӕндзинад, йӕ дзӕбӕх, йӕ бахудт, йӕ хъармдзинад йӕ хорз адӕмӕн нал фӕдӕтты. Нал фӕдӕтты. Лаура, иннӕмӕй та нӕ уый тӕрсын, хи хъахъхъӕнын, уый у мӕнӕ бирӕ ӕнусты цы механизм кусы, ома хи бахъахъхъӕныны тыххӕй нӕ адӕймагӕн уыцы механизм йӕ ӕрдзы вӕрди. Фӕлӕ, зӕгъӕм, кӕд ӕрхӕссы пайда, нырма уал пайда, иосы тасдзинад, цӕмӕй фервӕзон, цӕмӕй мӕхи бахъахъхъӕнон, кӕд ӕрхӕссы мӕнӕ хирӕсы катай пайда? Мӕнӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ куы фӕтыхса, кӕнӕ йӕ хъуыды куы фӕтыхса, нӕ, уӕд йӕ хъуыдыйы куы хъахъхъӕна, уыцы хъуыдымӕ иунӕг нӕу. Мӕ фарсмӕ уӕддӕр чидӕр ин ӕмӕ цыфӕнды фыдбылыз ма рцӕуа, нӕ цыфӕнды зӕрдӕ тыхстмӕ ӕхсайд ма рцӕуай, уӕддӕр алцӕмӕн дӕр ис разрешение, нӕ алцӕмӕн дӕр ис схос кӕнӕн. Афтӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ мӕн адӕймагӕн выход нӕй, нӕ мӕ мӕнӕ куыд бакӕна, мӕ цы фӕндагыл ӕрлӕууа, мӕнӕ мӕ фӕндӕгтӕ иуылдӕр ӕхгӕд сты, уымӕн гӕнӕн нӕй, уӕддӕр цыдӕр фӕндаг вӕййы гом. Мӕ адӕймаг уый йӕ хъуыдыйы куы уадза, мӕ йӕ хъармдзинад куы нӕ фесафа, уӕд ӕххуыс кӕны. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг куы нӕ удӕй дӕр ӕй куы нӕ хата мӕ хъуыдыйӕ дӕр мӕ мӕнӕ цыдӕр раст нӕу, мӕ мӕ цыдӕр тыхсын кӕны, уӕд уый дӕр хорз нӕу. Адӕймагӕй хъуамӕ. Йӕ зондӕй дӕр, йӕ хъаруйӕ дӕр, нӕ йӕ хъуыдыйӕ дӕр ӕмбара, мӕ йӕ йӕ удыгъӕдӕй дӕр хъуамӕ ӕмбара, мӕнӕ мӕ йе рбахъахъхъӕнын хъӕуы, мӕ бинонтӕ бахъахъхъӕнын мӕ хъӕуы, мӕхи, мӕ ус ӕмбарындзинад уый мидӕг дӕр хъуамӕ уа, мӕ мӕхӕдӕг мӕхи мӕ хъуыдытӕй бахъахъхъӕнон, мӕхӕдӕг мӕхи мӕ удыгъӕдӕй бахъахъхъӕнон, ӕвзӕр хъуыдытӕй, мӕ бинонты ме взӕр хъуыдытӕй бахъахъхъӕнон, мӕ бинонты мӕ ӕвзӕр удыгъӕдӕй бахъахъхъӕнон ӕмӕ сын фылдӕр мӕ бон у уӕд мӕ бон суыдзӕн уӕд раттын. Мӕ уӕд нӕ тых кӕны, уӕд уӕд ӕрмӕстдӕр у тревогӕ уымӕн ӕмӕ мӕнӕ сӕлдӕрты ахъуыды кӕнай, нӕ мӕ дӕхицӕн ус фӕндаг ссарай дӕ бинонтимӕ, кӕсы фӕндагӕй ды ус цастӕй не рахизай. Ер нӕ уый хуымӕтӕджы нӕ сывзӕрд уыцы хъуыды, уыцы нкъарӕнтӕ адӕммӕ нӕ, уымӕн ӕмӕ хъуыды кӕнынц раздӕр куыд уыди, уый. Историмӕ куы акӕсӕм, уӕд хӕсты рӕстӕджы уыди хурмӕгӕстӕ, уыди, уымӕй размӕ дӕр уыди. Ӕмӕ мах бафарстам ноджыдӕр ма иу ахуыргонды, ӕрхъуыды ма кӕнӕм, Ирыстоны, уӕвгӕ Уӕрӕсейы кӕд уыдысты уыцы тыхстдӕр замантӕ, абон фӕд чи радта, махӕн ма абон дӕр уыцы тасдзинад не уӕнгты кӕй у, уый тыххӕй. Байхъусӕм уӕ хорзӕхӕй, фӕстӕ фӕстӕмӕ нӕ студимӕ раздӕхдзыстӕм. Гозойты Светланӕ аныхас кодта социологимӕ. Герман нӕ зӕгъ, нӕ паддзахады се ппӕты сабырдӕр рӕстӕг кӕд уыди, кӕцы эпохӕмӕ хауы? Бӕлвырдӕй Брежневы эпохӕ. Адӕм сӕ райсомы бонмӕ хъуыды кодтой, ме зыдтой, райсом ӕнцондӕр цӕрын уыдзӕн, зӕгъгӕ. Майор Ирыстоны ӕцӕг стонг рӕстӕг искуы уыди? Стонг рӕстӕг нӕ уыди. Ӕппӕты зындӕр рӕстӕг уыди 1902 азты. Уымӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ куы бабырстой гуырдзиаг меньшевиктӕ, уӕд ардӕм ралыгъдысты сӕ цӕрджытӕ. Стӕй 1902 фыццӕгӕм, дыууын дыккӕгӕм азты бирӕ низтӕ ӕмӕ зиантӕ рцыди Ирыстоныл. Ӕмӕ уӕд уыди зын рӕстӕг. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ схонӕн мӕнӕ ӕппӕтӕй стонгдӕр уыди, зӕгъгӕ, нӕй, уымӕн ма адӕм кӕрӕдзийӕн уӕддӕр ӕххуыс кодтой. Ма зындзинӕдты сӕрты цӕй фӕрцы ахызтысты нӕ адӕм? Мӕ гӕсгӕ кӕрӕдзийы ӕмбаргӕ кӕй цардысты ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕй кодтой, уый тыххӕй сын ӕнцондӕр уыди цӕрынмӕ. Кӕддӕр мӕнӕн дӕр мӕхиуӕттӕй чидӕртӕ райгуырдысты ӕндӕр бӕстӕйы. Мӕ зын рӕстӕг куы рцыди, уӕд сӕ хиуӕттӕм ӕрцыдысты Ирыстонмӕ ӕмӕ семӕ цӕрын райдыдтой. Уыдон сын ӕххуыс кодтой афтӕмӕй. Ныр рӕстӕг дӕр зын у, Фӕлӕ уӕддӕр алы бон дӕр фӕхъуыды кӕнӕм райсом хуыздӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ууыл дӕр адӕймаг архайы, цӕмӕй йӕ райсом бон хуыздӕр, нывылдӕр фӕуа. Ӕмӕ куы нӕ архайӕм, уӕд дзы ницы рауайдзӕни. Фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр нӕ уырны, ӕмӕ райсом Ирыстоныл дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейыл дӕр хур кӕсдзӕн. Мӕ ныр исты прогноз у дӕ бон скӕнын дарддӕр куыд уыдзысты нӕ хабӕрттӕ? Прогнозтӕ прогноз кӕнын тынг зын у ныр рӕстӕг, уымӕн ма алы бон дӕр цыдӕр ивддзинӕдтӕ вӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдзӕн афтӕ. Экономикӕ гыццыл йӕ къахыл куы слӕууа, уӕд адӕмӕн сӕ цард ӕнцондӕр фӕуыдзӕн ӕмӕ ӕхсӕнад дӕр гыццыл ӕрсабыр уыдзӕн. Хорз, бузныг дын. Уымӕй фехъуыстам Гасситы Виталийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхсӕнад хъуамӕ йӕхимӕ рыхъуса, йӕхи йӕ зонд йӕхимӕ раздаха, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Руслан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕхсӕнадӕн йӕ кӕцы хай тынгдӕр бахауы Ермана уыцы тыхстдзинадмӕ, уыцы катӕйтты ахӕсты? Махмӕ алкӕддӕр уотӕ фӕккӕсуй, что хестӕр адӕм етӕ ӕййевджийнӕдтӕмӕ фӕккӕсунцӕ тасӕй, фал уотӕ нӕ ӕй. Мӕнӕ уӕдӕй чи исследований хабар кодтон, уоми бабӕй бафарстонцӕ аллихузи адӕми ӕдтитӕ возрастмӕ гӕсгӕ ма ечи цифритӕ равардтонцӕ. Фиццагидӕр, хъӕбӕрдӕр ка тӕрсуй, уонӕй ракодтонцӕ уруссагау подростӕгтӕ ке хонӕн ӕригон адӕм, уони. Уонӕй дӕсӕмӕ инсӕйӕй фулдӕр тӕрсунцӕ исонбонӕй. Ма социологтӕ дзорунцӕ уой туххӕй, ечи сувӕллӕнттӕ нур скъолай ке ахур кӕнунцӕ, берӕ, берӕ син ке дӕттунцӕ хӕдзарӕмӕ куст, удта сӕбӕл алли берӕ информаци сӕ уруссагау неокрепшие. неокрепший психикӕбӕл ке рхауй, уомӕй ма стухсунцӕ. Удта ма си ес уӕхӕн хабар дӕр, ма сӕ мадтӕлтӕ, сӕ бийнонтӕ ечи сувӕллӕнттӕй агорунцӕ, сӕхецӕн ке нӕ рауадӕй, уони. Ӕма уомӕй стухсунцӕ ма гье уотӕ. Дуккаг, дуккаг возрастной группа ба ӕнцӕ молодежь ке хонӕн, уой от 14 до 35 лет. Етӕ дӕр нӕма уайуй сӕ царди сӕ бунат иссерун, беретӕ си дууӕ образований дӕр райсунцӕ, сӕ бон дзӕбӕх куст иссерун сӕ бон нӕ фӕууй, ма е ба хуннуй деприваци, удта фрустраци, мӕнӕ может зӕгъдзӕнӕй, нӕ психолог дӕр адӕймаги фӕффӕндуй ести скӕнун, фал абон нӕ фӕууй ести причинити туххӕй, экономикон, политикон, ӕхе причинити туххӕй. Ма етӕ дӕр февнал, лӕгъуз сформировать кӕнунцӕ ечи адӕймагӕн ӕй сомбон куд инуй, уой. И ӕртиккаг бунати ба уже адтӕнцӕ хестӕр адӕм. Хестӕр адӕм, мӕнӕ пенсионертӕ ке хонунцӕ, кому за 60, за 65. Етӕ дӕр инунцӕ, че ӕййевджийнӕдтӕ цӕунцӕ, уой ма тӕрсунцӕ кӕстӕртӕн, ӕма етӕ дӕр адтӕнцӕ дӕсӕмӕ инсайӕй фулдӕр процентти. Еухан Ома, кусгӕ чи кӕны, уыдон уыдоны зондахаст сабырдӕр. Уонӕн барӕстӕг нӕййес. Етӕ ба сӕумӕ изӕрмӕ косунцӕ, сӕ бон кӕсун нӕ фӕууй, интернети дӕр нӕ бадунцӕ, телевизормӕ дӕр нӕ кӕсунцӕ. Ма ма уӕхӕн хабар адтӕй ачи исследований агурдтонцӕ мӕнӕ сӕ тасджийнадӕ кӕмӕ фулдӕр фӕууй, хӕдзари ка бадуй или косгӕ ка кӕнуй, удта ма телевизормӕ ка кӕсуй, интернети ка бадуй ма интернетти, удта социальный сетти ка бадуй, уонӕн сӕ тасджийнадӕ фулдӕр фӕууй алкӕддӕр. Тынг цымыдисаг хабӕрттӕ. Ома, адӕймаг йӕ сӕрызонд хъуамӕ йӕхӕдӕг афтӕ байдзаг кӕна, ма йӕ ма ӕвдӕла ӕвзӕр хъуыдытыл хъуыды кӕнын. Афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, Лаура цыдӕр Бирӕ рӕстӕг ын куы адӕймагӕн, уӕд мӕнӕ Руслан куыд зӕгъа, бирӕ цыдӕр интернеты бадын, дӕр цыдӕртӕ, ме уд сӕрмӕ цӕуы хуызӕн. Зианхӕссӕг хъуыдытӕ. О, зианхӕссӕг хъуыдытӕ. Ахӕм рӕстӕг уымӕн ӕм бензин нӕй. Ер шас мӕнӕ вот нӕ мӕнӕ кусӕг адӕм нӕ мӕнӕ чи кусы, куыстыл вӕрд чи у, нӕ фӕтарстысты, сӕ зӕрдӕ нӕ фехсайдта, мӕнӕ бензин нӕй, мӕ мӕнӕ нал мӕ куыд уызыстӕм, нӕ райсом бон, нӕ вот Мӕмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст афтӕ дӕр нӕ, уымӕн ӕмӕ чи кусы, уымӕн дӕр ис тасдзинад, уымӕ дӕр и тасдзинад, фӕлӕ уымӕн йӕ тасдзинад мӕ уымӕн йӕ зӕрдӕхсайд гыццыл ӕндӕрыл лӕууы. Нӕ? Разы дӕн ууыл, ӕмӕ уыдонӕн къаддӕр рӕстӕг ис, ӕмӕ мӕнӕ Адӕм мӕнӕ куыд загътам хойрагы тыххӕй, нӕ уыдон хойрагы тыххӕй не стыхсысты. Уымӕн ӕмӕ ӕмбарынц, мӕнӕ бакуыстон, алцы дӕр ис, нӕ уыдонмӕ дӕр гыццыл сӕ хъуыды ӕндӕр ӕндӕрхуызон ӕндӕрхуызон кусы. Фӕлӕ сӕ абоны бон сӕ сытыхсын кӕны, уыцы тыхджинад дӕр дӕтты уыцы тревогӕ, уыцы тыхджинад дӕр дӕтты уыцы хъуыдытӕ. Мӕ уыцы адӕм та хъуамӕ сӕ абоны бон ссарой ссарой сӕхицӕн ӕндӕр хъуыды, сы хъуыды сӕ уӕддӕр раздахсӕн ис, мӕнӕ нӕ райсом бон дӕр нӕ фесӕфстӕм, абоны бон нын куыд ис, афтӕ нӕ, ӕмӕ иунӕг не стӕм, нӕ, ӕмӕ алцӕмӕн дӕр ис, Руслан раздӕхта, алы рӕстӕгӕн дӕр ис йӕхи тасдзинад. Мӕ ирын цы тасдзинӕдтӕ ис, уыдонӕн дӕр ис рӕстӕг. Уыдонӕн дӕр ис бӕрз, мӕ уыдон дӕр фӕвзысты. Ага, хорз хъуыды у уый. Игорь, зӕгъ-ма ды хорзӕхӕй. Артаг, артагы тыххӕй мӕ бон у зӕгъын. Тӕккӕ уымӕ дӕр, чи зоны, бахӕццӕ уыдзыстӕм, уымӕ мӕ фарст гӕнӕн ис, ӕмӕ уымӕн дӕ дзуапп сбӕздзӕни. Фӕлӕ, зӕгъӕм, цавӕр цаутӕ, цавӕр уавӕртӕ хъуамӕ рцӕуой Ирыстоны, Ирыстоны райсӕм, цӕмӕй нӕм мӕнӕ цух ӕййафӕм фӕлхасадон продукттӕй? Нӕ, ӕз уӕддӕр хъӕууонхӕдзарадон кусӕг дӕн, мӕ зӕгъын, мӕнӕ цы фарстатыл дзурон, уыдон зӕххы куыст чи кӕны, фермӕтӕ чи кусы, уыдонмӕ не вдӕлы ахӕм тӕрстытӕм тӕрсынц. Раст дын куы зӕгъон, Игорь, уӕд уыдон тыхсынц, мӕнӕ зӕгъӕм, артаг соляркӕ куы нӕ уа, ууыл. Ӕртӕккӕ нӕ зӕгъдзӕн, артаг дӕр нӕм фаг ис, ӕртӕккӕ цы ластам, мӕнӕ ацы кризис куы уыди, уый размӕ цы ласӕм республикӕ, уымӕй фылдӕр и. Махмӕ министрады скодтам штаб, ӕмӕ дзы кусынц адӕм. Абон цыдӕриддӕр нӕм адӕм цӕуы, зӕххы куыст чи кӕны, быдыры куыст чи кӕны, фермӕты, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр и фаг артаг. Уый тыххӕй уӕ бон у ӕрбацӕуын не телевизормӕ кӕсджытӕ, мацӕмӕй тӕрсут, мацӕмӕй тыхсут. Министерство ис штаб, табуафси райсом дӕр, абон дӕр, цас сӕ хъӕуы артаг, нӕ бон сын у. феххуыс кӕнын. Нӕ нефтебазӕты ис уӕртӕ артаг Роснефть чи хуыйны, уым дӕр фаг ис кодтам реестртӕ абон. Уым паникӕ ницӕмӕн хъӕуы, ис залз дӕр фаг. Уӕддӕр мӕ фарста. Артаджы тыххӕй ницӕмӕ хъӕуы тӕрсын. Цы хъуамӕ ӕрцӕуа, цавӕр цаутӕ хъуамӕ ӕрцӕуой, цӕмӕй фӕлхасадон продукттӕ нал сты дуканийы? Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ ӕртӕбон Руслан куыд загъта, Лаура дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты фыццаджыдӕр нӕ Ирыстоны цӕрӕг адӕмӕн дӕр, стӕй Уӕрӕсейы цӕрӕг адӕмӕн дӕр раздӕр-иу гыццыл лӕппу куы уыдтӕн, уӕд ӕрыййӕфтон хӕсты ветеранты, фӕллойы ветерантӕ ӕмӕ-иу сабырдзинады тыххӕй сӕрмагондӕй фынгы уӕлхъус загътой, кӕнӕ-иу кӕмдӕр уӕд арӕх клубты ӕмбырд кодтой мӕ сабыр уӕд, мӕнӕ нӕ сабырдзинад уӕд, зӕгъгӕ, мир уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, йӕ уый, ну, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты тыхстдӕр дӕтты алкӕмӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы уавӕр. Ме уыцы хӕст куыд ныссабыр уа, Хуыцауы зӕдтӕ ахӕм арфӕ ракӕнӕт нӕ Ирыстонӕн, Уӕрӕсейӕн. Йӕ уый у вазыгджындӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ уыд иннӕ фарстатӕ дӕр, артаг дӕр, хӕринаг дӕр сӕ бынаты сбаддзысты. Но уый та Сабыр уыдзысты адӕм. Арӕх ма цӕуыл фӕхъуыды кӕнӕм ӕмӕ цӕуыл фӕныхас кӕнӕм, мӕнӕ ныртӕккӕ цас хӕрынц, бахатыр кӕнут, адӕм, цас фӕлхасадон продукттӕ бахъӕуы адӕмы, уыйбӕрц ӕмӕ уыйбӕрц раздӕр никуы хъуыди адӕймаджы. Ӕмӕ иуӕй афтӕ дӕр ахъуыды кӕнын, кӕд раст нӕ дӕн, уӕддӕр мын ӕй зӕгъдзыстут, чи зоны мын ӕй уымӕй кӕй тӕрсын кӕнынц, мӕ афтӕ гыццыл, зӕгъӕм, цӕмӕйдӕр дефицит куы баййафӕм, уӕд уый дӕр кӕд бынтон ӕвзӕр нӕу. Уӕртӕ фосы кӕм марынц, алы бон цал дзы ахауын кӕнынц. Уӕдӕ иу хатт мын загътой, ӕмӕ зӕгъгӕ, иу дзулфыцӕн дуканимӕ алы бон баласынц цыппӕргай тоннӕтӕ ссад ӕмӕ алы бон уыйбӕрц хӕринаг ӕлхӕд ӕрцӕуы. Ома адӕймаг ӕгӕр сси мӕнӕ йӕхи бафсадыны хъуыддагыл. Фӕлӕ зӕгъӕм, куы ркӕсӕм, раздӕр та ирон адӕм куыд цардысты, нӕ уыдон ӕрмӕст хӕринагӕй нӕ цардысты, уым ӕндӕр цыдӕр тыхтӕ дӕр уыди адӕймаджы, ӕндӕр цыдӕр, ӕндӕр цӕмӕйдӕр иста тыхтӕ. Рагӕн дӕр ӕндӕр аргъ кодтой. Афтӕ у, о, ӕмӕ кӕд мӕ уый дӕр бынтон раст нӕу ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уыцы хъуыддагыл кӕй систӕм, уый у нӕ ахсджиагдӕр ӕмӕ кӕд тыхстдзинад дӕр уый тыххӕй фӕзынди фылдӕр адӕммӕ. Мӕнӕ ныртӕккӕ дуканитӕ куыд дзаг сты, афтӕ куы нал уа, мыййаг ӕмӕ тӕрсынц. Руслан, фӕлӕ иннӕмӕй та, ӕвӕццӕгӕн сӕ бамбарын и, хъуыды кӕнынц, нӕ нанатӕ нын куыд дзырдтой, афтӕ. Абон дӕр ма кастыстӕм иу ӕрмӕгмӕ, ӕмӕ гыццыл чызг хӕсты рӕстӕджы хормагӕй ахицӕни. Мӕ уыдӕттӕй тӕрсынц адӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, паддзахадӕн йӕ бон цы бакӕнын у, цӕмӕй мӕнӕ ахӕм тыхст хабӕрттӕ парахат ма кӕной, уый тыххӕй? Куыд у йӕ бон сахадын ӕхсӕнадыл паддзахадӕн? Мӕнӕ нур куд загътай, адӕм сӕ исонбон нӕ инунцӕ ма ӕлхӕнунцӕ чидӕр сӕ бонӕй уой. Ка сӕ нӕ гъӕуй, уой дӕр ӕлхӕнунцӕ. Ку бакӕсай, тукӕнттӕмӕ ку бацӕунцӕ, уӕд райсуй тачкӕ ма си абон мӕнӕ цӕйбӕрцӕ ниццорхун фӕууй, уой бӕрц си не вӕруй. Руслан, ныр дӕр уыныс ахӕм цаутӕ, ныр дӕр феныс? Нур дӕр фӕууй, ердӕгин ракалуй, гъӕугӕ дӕр ӕй нӕ фӕккӕнунцӕ ма е, о, е айдагъ мах Иристони нӕй, Уӕрӕсей нӕй, е ӕй мӕнӕ глобализаци ке загътай, ечи хабар ӕй. Ма хонунцӕ общество потребления. Уӕхӕн, уӕхӕн где-то есть специальные программы-то, качта ӕййевунцӕ адӕймаги зунд. Ма махмӕ дӕр ӕрбацудӕй, мах дӕр си кӕнӕн нӕ разӕй сӕвардтан. Енур ӕгъдау, ӕгъдаумӕ адӕймаг нӕбал кӕсуй. Енур ӕз дӕр фӕуун зианти, куфтити, ӕндӕрти ма курбадӕн фингӕбӕл уӕд адӕм сӕхецӕн баагорунцӕ, мӕнӕн ба фулдӕр ниввӕрӕ, мӕнӕ ахуӕн фиччи фулдӕр ниввӕрӕ, мӕнӕн ба цӕмӕннӕ ниввардтай. Ма уой, уой паддзахадӕ нӕ баййевдзӕнӕй. Ай общий глобализационный процесс. Цӕуыл уӕд йӕ бон сахадын паддзахадӕн? Цӕмӕй ахӕм хабӕрттӕ Паддзахадӕ бачу бакӕндзӕй, цӕмӕй нӕбал хеуотӕ ма влият кӕна хечи мӕнӕ къачы глобализаци, уой туххӕй паддзахадӕ ӕййевуй мӕнӕ раздӕр чи подходтӕ адтӕй, уони. Нур ма ӕрфӕййидтайтӕ, что берӕ ну, уруссагау зӕгъдзӕн социальные сеттӕ ке хонунцӕ, уони ӕхгӕнун байдӕдта паддзахадӕ. Уой туххӕн ӕма етӕ ӕнцӕ европейаг ценноститӕ, етӕ ӕнцӕ ӕндӕр культуритӕ, ма мах дӕр сӕ нӕхемӕ есӕн. Ма уомӕй паддзахадӕ зӕгъуй, давайте уотӕ бакӕнӕм ма, цӕмӕй ечи культурӕ, ечи ценноститӕ махмӕ ма цӕуонцӕ. Кӕдӕй фӕййидтайтӕ, уӕд интернетти фӕстаг рӕстӕги берӕ, хъӕбӕр берӕ обсуждат кӕнунцӕ силгоймаг ма нӕлгоймаги. хабӕрттӕ. Сӕхе куд дарунцӕ силгоймӕгтӕ, ӕнгъезуй ин хӕтун еу есте дарӕсти ӕли не нгъезуй, уӕхӕнттӕ си ес ма кӕчтӕ нӕлгоймӕгтӕ, кенӕ ба даже силгоймӕгтӕ, зӕронд адӕм дӕр нӕ нцӕ, кӕчтӕ дзорунцӕ, мах ӕндӕрхузи культурӕ ан, махмӕ ӕндӕрхузи ӕгъдауи ма уӕхе уотӕ ма даретӕ. Иннетӕ ба бабӕй зӕгъунцӕ, цӕмӕннӕ ма дарӕн, ӕгас ӕгас дуне сӕхе уотӕ ку дарунцӕ, мах ба цӕмӕннӕ Уыдон гыццыл ӕндӕр хабӕрттӕ сты, ныртӕккӕ нӕ рӕстӕг ууыл фӕуыдзӕн. Паддзахади туххӕй зӕгъун. Ма паддзахадӕ уой туххӕй фиццагидӕр зӕгъуй ограниченитӕ ограниченитӕ. Кӕм, цӕм? Мӕнӕ ечи ценностити культуре и так далее. Цӕмӕй ечи ӕригон адӕм дӕр кенӕ ба сӕ мах цӕмӕй Хорз, рыхгӕн уыцы хабӕрттӕ, фӕлӕ ӕппындӕр интернетӕй сыхгӕ адӕмы уый дӕр раст нӕу, фӕлтау сын дӕхи, мӕнӕ дӕхи фыдыбӕстӕйаг хӕзнаты тыххӕй дзур. Уруссагау цифровой гигиена. Цифровой гигиена. Я нур ку кӕсӕн телевизори нечубал фӕйинджинау уӕхӕн дессагӕй, фал мӕнӕ ач социальный сетьтӕ удта интернет кай, уоми ба сӕ щерун фенгъезуй. Сӕхе адӕм дарунцӕ, раст нӕ дарунцӕ. Удта ма Удта ма фӕстагмӕ зӕгъдзӕнӕн, нур берӕ адӕмтӕ, ӕригӕнттӕ дӕр, хестӕртӕ дӕр фӕстӕмӕ сӕхе раздахтонцӕ ӕгъдаумӕ. Ӕгъдаумӕ. Ма е дӕр паддзахадӕ дӕр имбал ку ркӕса ечи ӕгъдаумӕ, уӕд е дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уодзӕнӕй хуарз. Бамбӕрстон дӕ, ӕрмӕст ам сӕйрагдӕр у, цӕмӕй алцӕмӕ дӕр зонын хъӕуы бӕрц. Ӕгӕр куы ныззилай, уыцы хабӕрттӕ дӕр уӕд хорзӕй ницы рхӕсдзӕн. Фӕлӕ ныртӕккӕ рахиздзыстӕм ӕндӕр ӕрмӕгмӕ, уӕвгӕ ацы темӕйыл дзурӕг у. Адӕймаг афтӕ арӕзт у, ӕмӕ йыл цыфӕнды зындзинад, фыдбылыз, маст куы рцӕуы, уӕддӕр буармӕ сӕрызонд сӕхи сдзӕбӕх кӕныныл фӕкусынц. Фӕлӕ химӕ ӕрцӕуын зындӕр вӕййы, хӕст йӕхи цӕстӕй чи фены, уӕлдайдӕр та йӕ архайӕг чи свӕййы, уыдонӕн. Зӕрдӕйы катаймӕ сагъӕстӕ аиуварс кӕнын ӕнцон нӕ вӕййы. Не мкусӕг Гозойты Светланӕ базыдта ӕфсӕддон адӕймагӕн йӕ хъуыдытӕ ӕрсабыр кӕнынӕн ӕмӕ уӕззау сагъӕстӕй фервӕзын цы хуызы ис, уый. Табуафси. Ӕппыныдзух ног хабӕрттӕ, стыр куысты бӕрнондзинад ӕмӕ тыхст цаутӕ бирӕты мӕты бафтауынц. Фӕлӕ иуӕй-иутӕ ӕнкъарынц зынгӕ фылдӕр уӕз. Операцийы архайджытӕн хуымӕтӕг ӕмӕ сабыр цардмӕ раздӕхын арӕх свӕййы зын фӕлварӕн. Алкӕмӕн дӕр йӕ дзӕбӕхгӕнӕн фӕндаг свӕййы ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм. Иутӕ ӕххуыс ссарынц бинонты, иннӕтӕ куысты ӕмӕ ӕхсӕнадон архайды. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ветеран Алыбегты Роман абон фронтӕн ӕххуыс кӕны фӕсчъылдымӕй. Ӕмзонд адӕмимӕ иумӕ ӕмбырд кӕны ӕмӕ ӕрвиты гуманитарон ӕххуыс. Йӕ уӕгъд рӕстӕг та снывонд кӕны сывӕллӕттимӕ кусынӕн. Уый фӕрцы сабыргай здӕхы сабыр цардмӕ. Сабыр цардмӕ куы бафтыдтӕ, уӕд дын зын уыди операцийы фӕстӕ? Ну, зындӕр уыди, о, мӕнӕ ассоциацийы бахаудтӕн ма, мӕхимӕ ӕрцыдтӕн. Лӕппутӕн ӕххуыс кӕнӕм. Бузныг Олегӕн, Макетты Олегӕн. Фӕдыл кусӕм, архайӕм. Четойты Станислав сӕрмагонд операцийӕ куы рыздӕхт, уӕд йӕхицӕн бынат нӕ ардта. Катай ӕмӕ алыхуызон сагъӕстӕй зӕрдӕ бынтон ӕнцойдзинад фесӕфта. Фӕлӕ уарзон адӕмы ӕххуыс ӕмӕ фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, уыдоны фарс балӕууыны хъуыддаг нӕлгоймагӕн ног фӕндӕгтӕ райгом кодта. Лӕппутӕ ӕххуыс мын кодтой, ӕддӕмӕ мӕ-иу ракодтой. Ӕз мӕ къахыл рӕстмӕ нӕ лӕууыдтӕн, мӕ лӕдзгуытимӕ разбас кодтон. Фӕкастысты мӕм-иу, ракодтой мӕ ӕддӕмӕ, хохтеттӕм-иу акодтой мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт, кӕй мӕм фӕкастысты, нӕ мӕ ныууагътой сыхагӕй, ӕмбалӕй. Цардмӕ мын феххуыс кодтой, мӕнӕ мын цы кӕстӕртӕ ис, кӕстӕрты руаджы мӕ чызг мӕм-иу дзырдта, дыууӕ чызгы мын ис, мӕ чызг дзырдта, хынджылӕг ӕй кодта, фӕлӕ куыд ӕмырцуайы хӕстӕй, уӕд та мын дзураг цъиу ӕрбахаст йемӕ, попугай. Мӕ бӕлвырдӕй дӕр не рбахӕсдзынӕн, ӕз дӕр ӕм хынджылӕг кодтон. Мӕ, мӕ кӕстӕр мӕ уыйбӕрц нӕ зыдта, ӕрмӕ гыццыл у. Ӕмӕ уый дӕр йӕ хистӕр хойы руаджы хъӕр кодта, ома папӕ, папӕ, мӕ кӕд ӕрцӕудзынӕ? Мӕ зиан ӕрцӕудзынӕн тагъд. Ӕмӕ уыцы хъӕды ныхасӕй Бӕлвырддӕр лӕг загъта, хӕдзары мын бинонтӕ и, мӕ бинонтӕ мӕн бирӕ уарзынц, ӕмӕ лӕг фесӕфыны руаджы уыйбӕрц кадджын лӕг нӕу. цӕмӕй дыл дӕ бинонтӕ уӕззау цӕссыгтӕ уадзой. Мӕ лӕг хӕдзармӕ ӕрбацыди. Ӕфсӕддон адӕймагӕн йӕ мӕт ӕмӕ катайыл фӕуӕлахиз уӕвын иунӕгӕй зынтӕй рауайдзӕн. Сӕрмагонд хӕстон операцийы ссӕугӕйӕ царды зындзинӕдтӕм ныр цавӕр цӕстӕй кӕсыс? Я думаю, это мелочь. Уыдон лыстӕг хъуыддӕгтӕ сты. Цард хорз у, размӕ цӕуӕм. Идем вперед. Сӕйрагдӕр цы у дӕ царды? Работа. Куыст, бинонтӕ, хӕдзар. Раздӕр ацы цардмӕ ӕндӕр цӕстӕй кастӕн, ницӕуыл хъуыды кодтон. Раздӕр бирӕ хъуыддӕгтӕ не мбӕрстон мӕхӕдӕг дӕр, ӕмӕ ерын лӕг йӕ цард куы фены ӕндӕрхуызонӕй, уыдис мын ахӕм уӕззау цӕфтӕ ӕмӕ лӕг дзы тыхӕй аирвӕзтис. Ӕмӕ кӕй загъдӕуа, дӕ цард дӕ цӕсты разӕй куы алидза йӕ райдианӕй, уӕд ӕй ӕмбарын райдайыс мӕ кувын райдыдтам иунӕг кадджын сфӕлдисӕгмӕ, цӕмӕй нӕ аирвӕзын кӕна ӕмӕ цард раивдзыстӕм хуыздӕр цардыл. Нӕ хъайтартӕ сты алыхуызон, фӕлӕ сӕ иу кӕны царды зындзинӕдты сӕрты сӕ ӕмхуызон хизын кӕй бахъуыд, уый. Архайынц сӕ куыстыл, уарзон адӕммӕ ӕввахс уӕвыныл ӕмӕ иннӕтӕн ӕххуыс кӕныныл. Ныры дуджы сӕйраг низ алцӕуыл мӕт ӕмӕ катай кӕнын у, зӕгъынц. Кӕд афтӕ у, уӕддӕр ын Станислав ӕмӕ Роман йӕ хос ссардтой ӕмӕ сӕхиуыл кусгӕйӕ архайынц дарддӕр сӕ цард рацаразыныл. Гозойты Светлана, Челӕхсаты Алан, Туаты Арсен сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Федтат, уыдон та бынтон ӕндӕр хуызы тасдзинады мӕ сагъӕстӕ ис ӕфсӕддоны зӕрдӕ. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ фембӕлды кӕрон Лаура дӕ хорзӕхӕй куыд бахъахъхъӕнӕм нӕхи, цы хъӕуы, куыд хъӕуы хъуыды кӕнын, цӕмӕй нӕм ахӕм ӕвзӕр хъуыдытӕ ма фӕуӕлахиз уой? Хъуыды кӕнын хъӕуы ууыл, ӕмӕ мӕнӕ цы сабырдзинадыл ныхас кодтам, нӕ? Уыцы сабырдзинадӕн искуы ссарӕн нӕй. Алы адӕймаг дӕр ӕй хъуамӕ ссара йӕ мидӕг, йӕ хъуыдыйы, йӕ удыгъӕды. Ӕмӕ уӕд уыцы сабырдзинад уыдзӕнис йӕ бинонты хсӕн дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ уынгтӕм куы рахизӕм, уӕд уым дӕр. Стыр бузныг. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, ма цы хъуыддагыл кӕй аныхас кодтам, уый тыххӕй. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Мароккойы сараздзысты дунейы ӕппӕтӕй стырдӕр стадион. Проект хӕсдзӕн паддзахады раздӕры разамонӕг Хасан Дыккӕгӕмы ном. Бынатӕн снысан кодтой Касабланкӕйы 30 километры фалдӕр цӕгатырдыгӕй. Стадионӕн йӕ сӕр ӕрӕмбӕрздзысты алюминийӕ конд хызӕй, сараздзысты дзы 32 мӕсыджы асинтимӕ. Уыдоныл бахизӕн уыдзӕн стадионмӕ, се хсӕн та ныссадздзысты бӕлӕстӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы 2030 азы саразӕн уыдзӕни дунеон чемпионат футболӕй. Иннӕ архитектурон объект та Роттердамы фӕзындзӕн. Нивӕ ма ацы былгӕрон самайдзысты культурон центр. Йеддаг бакаст уыдзӕн цыма кӕрӕдзиуыл авд къӕдзӕх ӕрывӕрдтой, ахӕм. Бӕстыхӕйтты хсӕн скӕндзысты ӕртӕ маршруты. Уыдон иу кӕндзысты уазӕгуат, равдыстыты залты, ахуырадон ӕмӕ коммерцион бӕстыхӕйттӕ. Сараздзысты дзы фӕлгӕсӕн фӕз. Проект аргъ у 240 милуан евройы. Иннӕ диссаг фӕзындзӕн Китайы. Ӕртӕ арӕзтады баиу кӕндзӕн даргъ террасӕ. Дыууӕ куыстадон бӕстыхайы ӕмӕ цӕрӕн хӕдзар. Конструкцийы бакӕндзысты спортивон фӕзтӕ, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Нырыккон дуджы, уӕлдайдӕр та Китайы хуызӕн бӕстӕйы ӕппӕты фыццаг хъуыды кӕнын хъӕуы зӕххытӕй фӕстауӕрцӕй пайда кӕныныл. Ӕмӕ сыл ӕнтысгӕ дӕр кӕны рӕсугъдӕй. Ӕнӕхъӕн дунейы дисы бафтауынц куы сӕ фӕндӕгтӕй, куы сӕ хидтӕй, куы сӕ арӕзтадон технологитӕй, ноджы ма сӕм фыццаг бынаты фӕлӕууы ӕрдзы сыгъдӕгдзинад дӕр. Уӕрӕсейы кой куы кӕнӕм, уӕд махмӕ ахӕм архитектурон цӕвиттонтӕ нӕма ис. Ӕвӕццӕгӕн ма арӕзтадон генимӕ ахӕссӕн кӕй и, уыдон фылдӕр историон арӕзтӕдтӕ сты. Уыимӕ ма фӕстаг азтӕ Уӕрӕсе цух ӕййафы архитектортӕй. Зӕгъӕм, Европӕ ӕмӕ Америкӕ абарынӕн куы райсӕм, уӕд нӕм специалисттӕ ис авд хатты къаддӕр. Афтӕ ӕрӕджы фехъусын кодта Уӕрӕсейы архитекторты цӕдисы президент Николай Шумаков. Цӕимӕ баст у уый? Нӕ бӕстӕйы сӕйраг архитекторы хъуыдымӕ гӕсгӕ, хорз архитектортӕ. кӕй нӕ хъӕуынц мах уыимӕ. Иу хъуыддаг архитектурон скъолатӕ гом кӕнын у, иннӕ хъуыддаг хорз специалистты уадзын. Цавӕр у уавӕр Ирыстоны та ӕмӕ нӕ республикӕйы архитекторты сӕ бон дисы бафтауын цӕмӕй у? Уымӕн ирыстойнаг специалисттӕ дзуапп ссардзысты. Уымӕн ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕрӕджы байгом кодтой проектты равдыст. Тагъд та сӕ сӕ куыстытӕ фенӕн кӕндзысты Лагеры Мӕрдоны. Архитекторты равдыст ӕмӕ сӕ фӕндтыл йӕ рӕстӕгыл ӕрныхас кӕнынмӕ нӕ студимӕ фӕхуыдтам Цӕгат Ирыстоны архитекторты цӕдисы правленийы сӕрдар Алыккаты Русланы. Руслан, дӕ изӕр хорз. Салам. Куыд загътон, афтӕмӕй мӕнӕ Китаимӕ иннӕ бӕстӕтӕ цы диссӕгтӕ сараздзысты, махмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕмтӕ тагъд нӕма фӕзындзӕни. Фӕлӕ иууыл цымыдисаг уыдысты, мӕнӕ цы равдысты кой скодтон, уый раджы Дзӕуджыхъӕуы байгом, ныр та йӕ аласдзыстут Ӕрыдонмӕ лагермӕ, фӕлӕ Ӕрыдонмӕ лагеры тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр нӕ уый та о равдыст куы байгом кодтат, уӕд афтӕ загътат, ӕмӕ йӕ нысан у, цӕмӕй адӕмӕн бамбарын кӕнӕм ӕмӕ фенын кӕнӕм, ӕцӕг архитектурӕ цы у, уый. Нӕ йӕ зонынц адӕм, нӕ йӕ ӕмбарынц, архитектурӕ цы у, уый. Рӕсӕг мӕн фӕнды фыццаг зӕгъын, ацы аз, дыууын ӕхсӕзӕм аз у Ирыстоны архитектурӕйы аз. Уыцы сидт рацыдис нӕ республикӕйы хицауадӕй ӕмӕ алы цаутӕ цӕуынц уыцы нысангонд нысангонд азы тыххӕй. Ӕмӕ уыдонӕй иу ацы равдыст дӕр у. Ацы равдыст ма баст уыдис уыимӕ, ӕмӕ нӕ парламент, нӕ парламенты ӕрныхас кодтой архитектурӕ ӕмӕ арӕзтадыл. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы ӕмбырдмӕ чи рбацӕуа, уыдон цӕттӕ уой хъусынмӕ, байхъусынмӕ, уый тыххӕй сарӕзтам ацы равдыст, цӕмӕй адӕм цӕстӕй дӕр феной ӕрмӕст хъусгӕ ма фӕкӕной, фӕлӕ цӕстӕй дӕр феной, хъуамӕ куыд уа архитектурӕ ӕмӕ цы гӕнӕнтӕ ис архитектурӕмӕ. Сарӕзтам ӕй хицауады бӕстыхайы разӕй нӕ сӕйрагдӕр фӕзыл. Мӕ город цӕрджытӕн сӕ бон уыдис алкӕмӕн дӕр бацӕуын, фенын. Ӕрмӕст нывтӕ дзы нӕ уыдис, фӕлӕ тексттӕ дӕр уыдис фыст. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр уыдис йӕ бон лӕмбынӕг ӕркӕсын. Руслан, Ирасы равдысты мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм нӕ сты уӕ проекттӕ, ома уӕ хъуыдытӕ цы уаид саразын Дзӕуджыхъӕуы, цы уаид хорз. Мӕ ир дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, ацы куыстытӕй дӕуӕн дӕхи зӕрдӕмӕ кӕцы фӕцыди, мӕнӕ Ирыстоны адӕмӕн пайда ӕрхӕсдзӕн, зӕгъгӕ, уыцы проекттӕй кӕцытӕ у? Кӕд ам бӕлвырдӕй нӕ разына, уӕддӕр мӕнӕ нывтӕ уынӕм. Фыццаджыдӕр зӕгъын мӕн фӕнды уый, ӕмӕ ӕрмӕст Ирыстоны нӕ конкурстӕ цӕуынц Уӕрӕсейы, зӕххы къорийыл, ӕмӕ ӕрмӕст Ирыстонӕн конд не сты ацы проекттӕ, фӕлӕ дзы кӕцыдӕртӕ сты Туркӕн, Стамбулӕн, кӕцыдӕртӕ Парижӕн, Прагӕйӕн, Алы рӕтты куы расидынц конкурс, мӕ куы ахӕлиу кӕнынц, мӕнӕ кӕй фӕнды, уый дзы йӕ куыст бавдисӕд, зӕгъгӕ, уӕд ӕркӕсӕм мӕ нӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуы йӕ темӕ, мӕ куы фӕзонӕм, уымӕн нӕ бон дзуапп раттын у, зӕгъгӕ, уӕд саразӕм мӕ арвитӕм. Уый Стамбулмӕ дӕр арвыстам, Прагӕмӕ дӕр арвыстам, Парижмӕ дӕр. Фӕлӕ сӕйрагдӕр мах фӕнды кусын республикӕйы мидӕг. Руслан бахатыр кӕд ныхасы разӕй ӕмӕ кӕй ӕрвыстат фӕсарӕнтӕм, уырдыгӕй уӕм иставӕр дзуапп ӕрбацыди фӕстӕмӕ? Зӕгъӕм, Прагӕйы ӕрбацыдис. Дон загътой, нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, фӕлӕ ма дзы цыдӕр фиппаинӕгтӕ дӕр загътой, цы фӕхуыздӕр кӕнын хъуыдис, уый. Ма сыл зӕгъӕм бакуыстат, мӕ уӕд цӕгатирыстойнаг проект Прагӕйы фӕзындзӕни, афтӕ зӕгъӕн и? Уый рамбулын хъӕуы. Ӕнӕхъӕн зӕххы къорийӕ куы рбарвитой проекттӕ, уӕд уым фыццаг бынат бацахсын тынг зын у. Фыццаг бынат куы бацахсай, уӕд фӕзындзӕн уыцы проект. Фӕлӕ уый афтӕ ӕнцон нӕу. Йӕ нысан ма уый у, ӕмӕ уыцы проблемӕтыл куы бакусӕм, зӕгъӕм, Францийы цы проблемӕ вӕрынц, мӕнӕ ахӕм бӕстыхай хъуамӕ уа ӕмӕ дзы цы хорздзинӕдтӕ уа, уыдон лӕг куы бакуса, уӕд дарддӕр ӕндӕр проекттыл кусгӕйӕ фӕзоны, мӕнӕ йӕм хуыздӕр уыдзӕн афтӕ скӕнын, уымӕн ӕмӕ йӕм фӕлтӕрддзинад фӕзыны конкурстыл чи бакусы, уымӕ. Мӕнӕуы хъуамӕ архитектор зона, зӕгъӕм, Францийы, Парижы цы сфидаудзӕн ӕмӕ цы хъӕуы, уый, Прагӕйы цавӕр архитектурон арӕзтад хъӕуы, уый, цавӕр зондзинӕдтӕ хъуамӕ уа уӕд архитектормӕ, цӕмӕй уыцы регионы хабӕрттӕ зона ӕмӕ уына, хуымӕтӕджы нӕ сараздзынӕн ахӕм проект? Раздӕр дӕр зыдтой, ӕндӕр горӕт-иу куы арӕзта, ӕндӕр бӕстӕйы архитектор, уӕд-иу фыццаг ӕркасти лӕмбынӕг, стӕ-ма сӕ культурӕ куыд у, стӕ-ма сӕ адӕм куыд цӕрынц, цы домӕнтӕ сӕм ис, уыдӕттӕ хъуамӕ базыдтаид. Мах дӕр, уӕлдайдӕр тӕккӕ интернеты алцыдӕр базонӕн ис. Уырдӕм куы нӕ ацӕуай ӕмӕ дӕхи цӕстӕй куы нӕ фенай бынат, уӕддӕр интернет тынг ӕххуыс кӕны. Фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм нӕхи проекттӕм, ам Ирыстонӕн кӕй скодтат, уӕд дӕумӕ цымыдисагдӕр кӕц фӕкасти, мӕнӕ хъӕугӕ у, зӕгъгӕ? Ну, се ппӕт дӕр нӕхи сты ӕмӕ се ппӕт дӕр нӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, афтӕ зӕгъӕн ис. Фӕлӕ ис дзы, зӕгъӕм, ахӕм проект. Мӕнӕ цъититӕ куы ӕрцыдысты Хъӕрмӕдоны комы, уӕд бирӕтӕ дзырдтой, уыцы комы цӕрӕн нал ис, уыцы ком сӕфт у Ирыстонӕн, зӕгъгӕ, уым нӕдӕр санаторий хъуамӕ уа, нӕдӕр цӕрӕн бынӕттӕ. Ӕмӕ мӕ хъуыды йӕ тӕккӕ райдиан дӕр уыдис афтӕ, алы бынат дӕр цӕрынмӕ бӕззы. Ӕрмӕст ӕй хъӕуы куыд ӕмбӕлы, афтӕ бахъахъхъӕнын. Цы мбӕлы, уыцы куыстытӕ дзы бакӕнын, ӕмӕ уӕд сбӕздзӕни. Уӕлдайдӕр та Хъӕрмӕдоны ком. Ис дзы замманай уавӕртӕ санаторитӕн, дон дзы ис, сыгъдӕг уӕлдӕф. Уӕдӕ ис дзы хорз фадӕттӕ альпинизмӕн, уырдыгӕй ис фӕндаг, ну, ссӕуӕн Хъазбеджы хохмӕ, науӕд Джимарайы хохмӕ, Сау хохмӕ. Ӕмӕ альпинисттӕ уырдӕм рагӕй дӕр цыдысты. Бирӕ фадӕттӕ дзы скӕнӕн ис, ӕмӕ уый тыххӕй та хъӕуы бакусын, цӕмӕй адӕм тӕрсгӕ мауал кӕной, мауал тӕрсой, мӕнӕ зӕй рцӕудзӕн кӕнӕ цъититӕ ратондзысты. Ӕмӕ уый тыххӕй мах ахъуыды кодтам ӕмӕ иу проект сарӕзтам ахӕм, кӕцы уыдзӕнис куыд цыртдзӕвӕн дӕр, стӕй ма бахъахъхъӕндзӕнис ком уыцы цъититӕй. Ӕмӕ кӕд ӕй федтат, миййаг, ис дзы Хъӕрмӕдоны Кармадонские ворота хонынц. Дыууӕ хохы кӕрӕдзимӕ афтӕ иу иннӕ фӕстӕ ӕвӕрд у. Ӕмӕ цъититӕ куы рцыдысты, уӕд сӕхи уыдоныл скъуырдтой, уыцы дыууӕ хохыл. Ӕмӕ уым баурӕдтой. Джызӕлмӕ дзы ницы рхӕццӕ ис. Ӕрыдон куы нӕ уыдаиккой, уӕд Джызӕлмӕ дӕр ӕрхӕццӕ уыдаид ӕмӕ Джызӕл сӕ быны бакодтаиккой. Ӕмӕ уымӕн хъуыды кодта, цы дыууӕ къӕдзӕхы чи сты, уыдоныл сывӕрын айдӕнтӕ, стыр айдӕнтӕ. Ӕмӕ уыцы айдӕнтӕ хъуамӕ ӕхсой хуры тынтӕ мӕ сӕрвитой Колкӕйы цъитимӕ. Ӕмӕ уӕд уыдон бирӕ кой ӕмӕ фаг энерги куы рвитой уырдӕм, уӕд цъити тайдзӕни ӕмӕ тас нал уыдзӕнис. Ӕмӕ ахӕм идейӕ махӕй сарӕзтам уыцы проект дыууын ӕстӕм азы. Дыууын зӕгъӕн, 2008 азы. Норвегийы та 2013 азы уыцы идея сарӕзтой. Руслан, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ ды цы радзырдтай, уый у проектӕн йӕ тӕккӕ ахсджиагдӕр, уымӕн ма уый у хохы хӕхбӕсты царды сног кӕнын. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕ мӕм афтӕ дзуры, мӕ иннӕ проекттӕ дӕр тынг цымыдисаг сты. Уыдон сты хицӕн ныхасаккаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ нӕ рӕстӕг кӕронмӕ кӕй фӕхӕццӕ, уымӕ гӕсгӕ дын ныртӕккӕ уал мӕ бон зӕгъын у ӕрмӕстдӕр бузныг, кӕй нын радзырдтай уыцы хабӕртты тыххӕй, уый хицӕн ӕрмӕг сараздзыстӕм мын ацы проекты тыххӕй, уымӕн ма дзы алкӕуыл дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цӕст ахӕссӕн и. Руслан, дӕуӕн стыр бузныг, абон ын уый тыххӕй кӕй радзырдта, уый. Алагирмӕ кӕй кӕй ацӕудзысты Алагирмӕ, Рдумӕ. Кӕд гӕнӕн и, уӕд иу хъуыдыйадӕй, науӕд мӕ нал бауадздзысты дзурын. Дыццӕджы хъуамӕ байгом кӕнӕм равдыст Алагиры. Мӕнӕ ацы равдыст. Уый фӕстӕ та Ӕрыдоны. Уый фӕстӕ та Ӕрыдоны. Алагир ӕмӕ Ӕрыдоны ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Руслан, стыр бузныг дӕуӕн. Табуафси. Мах та нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ ма зӕгъдзынӕн, ирондзинад парахат кӕныны хъуыды нӕ республикӕйы цӕрджыты зондахасты кӕны фидарӕй-фидардӕр. Уымӕн ӕвдисӕн Кировы районы цӕрджытӕ. Ираны культурӕйы хӕдзары бакомкоммӕ хъӕуккӕгтӕ сарӕзтой ирон хъазт. Ирайнӕгтӕн бӕрӕгбон скӕныныл бацархайдта фӕсивӕдимӕ кусӕг центры уӕнгтӕ. Чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ уӕлдай ӕхсызгондӕрӕй акафыдысты хонгӕ машин. Уӕвгӕ Кавказы адӕмыхӕттыты иннӕ кӕфтытӕ дӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Уыдонӕй дӕр нӕ нӕ загътой. Чи дзы уыд, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ ахсджиаг сты адӕмы, уӕлдайдӕр та фӕсивӕд ӕрбангом кӕнынмӕ, национ хӕзнатӕм ӕмхиц кӕнынмӕ. Фӕсивӕдмӕ ӕхсызгонӕй сӕ цӕст дардтой хъӕуы хистӕртӕ. Кафджыты мадӕлтӕ ӕмӕ фыдӕлтӕй та уӕлдай бузныг фесты. Се ххуысы фӕрцы ирон хъазт рауад ӕцӕг бӕрӕгбонау хъӕлдзӕг ӕмӕ аив. Ахӕм хабӕрттӕ мах дӕр бирӕ уарзӕм ӕмӕ нын цымыдисаг вӕййы сӕ равдисыны рӕстӕгыл. Ацы сахатмӕ уын радзурынмӕ равдисынмӕ цы хъавыдыстӕм, уыдон нӕ къухы бафтыдысты. Уыйадыл уын зӕгъӕм хӕрзизӕр, ӕнтыстджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ ацы студийы.